Gue nggak takut sama palak. Cakep. Gue cuma takut sama bapak kamu yang galak. Gue gak takut kalau ditilang. Cakep. Gue cuma takut sama temen yang kalau gue butuh mereka ngilang. Gue nggak takut sama kuntilanak. Cakep. Gue cuma takut kalau mantan bawa anak. Gue nggak takut sama pocong. Cakep. Gue cuma takut sama dia yang Gue gak takut sama lonte. Cakep. Gue cuman takut sama cewek-cewek matre. Gue gak takut sama setan. Cakep. Gue lebih takut ketemu mantan. Gue gak takut sama buaya. Cakep. Tapi gue takut sama teman-teman yang bermuka dua. Gue gak takut sama pedang. Cakep. Gue lebih takut kalau kamu diambil orang. Aku gak takut sama Kunti. Cakep. Aku takut kalau kamu balasnya gak pakai hati. Gue nggak takut sama Lintah. Cakep. Gue cuman takut pas kita ketemu, kamunya udah nikah.